A nuh syphilis a kill dem, no. A nuh HIV a kill dem, no sir. A nuh chicken gun yah a kill dem. A just a likkle tip a bad mind. So true wi buss big a kill dem, fret dem. Buy two house it a kill dem. Pretty girl storm two car it a kill dem. People stay so from long time, Doctor Love. So mek dem go a watch my life. Yeah, while fi dem pop down. But I'm in Germany. And Germany is taking care of me. I'm doing my hormones. I'm going through my process of doing my breast and my vaginal surgery. So I'm good. I can't look like a man and I'm in Germany. No. I'm under good, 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 good treatment, my love. Kev is in Argentina taking injections on his own. So Kev can drop down anytime and nobody don't know 'cause she's not legally taking hormones. Reach home. Soon reach home, shorty. You? It's my passion forever. No, it look like seh mi haffi go call di mother straight, Cheese, because a WhatsApp mi waan call her pon. Mi nuh deal wid, mi nah deal wid weh, 'cause mi want people fi see her, 'cause Kev is been telling people seh him mother dead. Di whole a him friend dem think him dead, and Kev is not credible. Yuh cyaan believe nothing weh Kev a seh. Yeah, when mi a seh mi know straight, man, and weh all mi see Silent Ravers a squeeze things him body together, him could never be comfortable with what he was doing in the beginning. Yuh hear mi a tell yuh? So basically, what you're trying to say is whatever Silent Raver did in that video, he's straight. No, mi nah seh him, I, look, look, Cheese. Nuff a dem man here, just because of Alkaline boss himself, Vendetta. Yeah. A lot a dem man here like when time woman eat dem bottom. A lot. And they must just, any man make girl eat dem bottom a straight batty man. Yuh haffi be gay fi a woman eat yuh bottom, Cheese. Man make a girl, that is a straight bad man. It's a little funny to me, but some of them like it. My man don't like. My man nuh inna dem something. From di day mi born, my mouth never go a bottom. So when mi see But your man gay, your man nuh like it, so look like that. Okay, well, mi nuh waan be di one fi judge dem, because dat woulda mek mi look bad. Mi nuh waan be di one fi judge dem. Mi never hide. Listen, this is not a rumor going around. We got this nigga on a fucking video. What you talking about? He's on a video using him own likkle time. Take the camera, put the phone on him batty, and then ease him batty, and a show him batty phone. Him cyaan straight, my friend. Him cyaan straight, no time at all. Well, that is your opinion. Mi cyaan fight upon it, so dat a weh, dat a your opinion. So mi nuh wrong yuh. No, dat a nuh my opinion. Dat a just facts. Once yuh feel something touch yuh bottom, once yuh waan feel something touch yuh bottom, it can go to a further extent, to me. Once di tongue go deh, basically, what we a try seh? Di finger go deh, di finger can go inside a it. So, yuh understand? Listen, mek mi ask yuh something. Yuh never see when di man literally lift up him one a him batty jaw, lift it weh? Yes, mi love, and a been hearing here. Mi see. So now, what yuh a try fi seh to mi? That is a straight man act. First and foremost, mek mi tell yuh this. Yuh see a straight man, listen now, mek mi seh something to yuh. Yuh see a straight man will never do something like that. Yuh see, any man weh dem seh demself straight and do something like that, dat him have dat inna him long time, my friend. Dat only di person weh bring it out just pull it out, drag him back. We a talk bout a batty bwoy, dat batty bwoy style, dat, my friend. Yeah. Mi waan know bout dem bwoy deh, even though mi is not a girl weh run round, 'cause dem bwoy deh a shit up di gyal dem pussy bout di place. No joke. Yeah, a real ting. Mi waan know, mi waan know, so mi glad bout him show dem up. A nuff female matey mi did have a Jamaica, nuff woman matey, and dem love mi bad. And yuh believe that is right? Yuh believe that right? Mi nuh believe it right because mi nuh like share my man, but at the end of the day, yeah, weh him like. Yeah. Yeah. Yeah, bother wid we. But Cheese, all a my matey dem never touch nothing yet, 'cause dat mi a try fi tell yuh, nothing, dem pussy clean. So, oh, a just some dirty bwoy, 'cause yuh have some dirty bwoy. Hello, there is no way a man weh fuck batty can ever clean. When a man, listen to me, Cardi, when a man ejaculate, yeah, a man, when a woman a fuck a woman pussy and him ejaculate, remember seh da man deh, him suck up back some a di woman cum, yuh know. So when a man ejaculate inna a batty hole, him nah suck up shit. Facts. A who this one? Dem a who this? A who this? Yeah, dem. Everybody live dem life, but that is not my thing. You see mi? My man must did want your money. A must your money him did want. A must your money him did want, light skin Akeem, 'cause a couldn't you. A couldn't you him did want. A must your money. Yeah, my man good pon that. When him know unu like him, him just tek unu money and bring it come gi mi. Try know that. Try know that. Mi can't believe dem can't reach inna di bloodclaat Wi-Fi all now. LGBT is not happy with what Kev is We don't like what Kev a do. Because we don't like it. So we want that, unu nah go like it, 'cause guess what? Kev a stop unu. Dem nuh see no But Kev a stop unu from ramp with di game, with di straight man dem. And that a di problem, yuh know. Dem a chance, yuh know. Kev a open up fi dem eye, yuh know. Yuh see mi? Yes, and a mek dem extra scared. But not, it's not all who do that, and dem know that. Nuff a dem know that. Nuff a dem know that. Why yuh think mi nuh scared a going live pon my Instagram? Because any bwoy pon my Instagram waan know can know. So weh yuh a seh, ravers get tricked. Mi not even a call him no silent ravers. Like him name Silent, yeah? A Silent him name. Everywhere mi go, him, weh yuh a seh, him get tricked. Him get tricked. And nuff a dem, mi nah ask Christ, mi nah fi seh 40. Mi hear with my ears. Pon fi him phone a chat. Well, ma'am, the lady weh just seh, and expose dem, when she expose your son or your husband or your nephew or your brother, I hope yuh seh the same thing. Oh, then mi have anybody weh do dem things deh fi get exposed. So nuh that mi a talk. Not you, not you. One woman just come and seh, Kev fi do it, him fi expose dem. So if him fi expose dem, I hope expose dem fi true. No, mi nuh have a problem with weh Kev a do. Mi a tell yuh di truth, him fi do it 'cause enough a dem dead. Listen to me. Mi deh inna my country and my own cousin deh with one married man and a married man like mi. And yuh see when her personal man come from Jamaica, she tell her personal man seh, mi deh with the married man, is not she. And the man go tell the community, and the community come down pon mi. So watch out. Weh yuh a try fi seh? Yuh nuh know the country weh yuh born and grow inna. Seh wi bun batty man. Okay. So weh yuh a seh? Mi nuh understand. Yuh bleach out and have a bag a tattoo. Dem likkle bwoy deh cyaan come inna mi bloodclaat house. Mi nah tek in dem deh likkle bwoy deh fi seh mi a deh wid. So Kev never did born. So Kev was girl style. A gyal bleach. Want to sometime. Legal now, a time now. But mi just waan get Kev mother, that's all. Mi waan Kev mother. Jump on the line. Nothing. Mama, mi woulda love her, that is. But yeah, nuff a dem down there do it. A lot of dem. Number, yeah. A lot of dem a do it, but mi don't a tolerate or exposing dem because mi know what it is like, and it's not cute. It's not cute. Mi don't like the idea of she's exposing them because their life is at risk. That is all. It is not cute fi di batty man dem hide and fuck straight man. Or it is not cute fi di straight man dem get show up. Yuh a read di comment and mi a talk to yuh. Mi seh, what's not cute? Comment mi a read, mi love, 'cause some a dem people I see. But dem like to distract yuh. When I read di comment, dem, it, yuh don't make it an obligation, Cheese, to trouble nobody from Jamaica. Mi nuh waan trouble no man from Jamaica and talk bout dem. 'Cause they are still in Jamaica where it is not safe. You understand what I'm saying? Yes, I am safe. I am safe. I am safe because I'm not in Jamaica. But dem weh nuh safe, it nuh right to expose dem. It's not right. It's not right. When dem dead now and dem blood go pon yuh shoulder, everybody weh deh a start to expose dem, expose dem. Dem blood a come pon unu shoulder. 'Cause unu have to expose dem when dem dead. And wi tell dem fi turn back, wi a tek any, wi do no sword fight. Nobody never introduce dem fi no sword fight. And dem tek up dat pon demself. Wi a talk bout wi nah get no. Cheese, it was private. It was private. And things weh yuh do in your private, nobody not supposed to talk about it because it was in private. It was in private. Mi nuh have no secret. A Victoria alone do dat something deh. Yuh see mi? But mi nuh see no blue movie with you, Cheese. Mi nuh see no blue movie with you. No, but mi a tell yuh, mi nah go do dem things deh, mi nah go put myself inna dem position deh fi get dat deh treatment. But dem don't know seh dem never know dem a get screen record. Dem never know seh dem a get screen record. How dem fi know? If dem didn't know, dem wouldn't do it. That's why dem get it. Hello. Alright. Wait pon di buzzer, she seh. Wait pon di buzzer. Jamaica, we never change. That's all mi know. A lot of things about Jamaica. Jamaica gone to the dog right now. Dat mi a tell yuh. Yeah, gone to the dog, but a lot of things will never change. All right, mommy, mi hear seh dem fi get exposed. All right, okay. Mi can seh, wish Kev luck, and like how everybody has to expose dem, I hope she expose some a unu family member dem too. Thanks. So this is over now. I'm done with. Expose unu family member dem now, sometimes dem go think different. Thanks, same to you, darling. Another family member deh make the money. Yeah, mi a go now. Worse when the family tell girl seh mi a tell her, no man do that. Don't do that, Chase. Don't do that. Come on, give me a number. Hold on, I'm coming. Don't come off yet. Mi seh mi nuh know why di woman nah come pon di bloodclaat call. And she inna Wi-Fi a while ago and deh pon di call wid di whole a wi, mi nah get to know nothing. And mi really want she fi come talk, mi want she fi come talk and voice her opinion and mek people know. So just lock my own. Yeah, you follow me? Yeah, dem seh your cheese is the only cheese. Yeah, yeah. So, all right, listen, just see mi a ring your number. Oh, no, ring. What number this? Oh, all right then. Save the number. Yeah? Yeah. And mi mek him know real talk. Real talk. Yeah. That's why we love out the road, 'cause we like to help people, good people too. Sorry. Yeah, mi a go drink. Family expose, and mi alone deh inna my family expose. Dirty girl. Dirty girl, and mi alone deh inna my family expose, and my family dem never expose mi. Yuh understand? So mi nuh know who inna my family else dem a go expose. Some a unu people. Well, if I have a batty man, any batty man business inna my family, mi want dem show dem up. I nuh lie, mi want dem show dem up fi true. Yeah, mi get you. 'Cause mi name big. One lady just come, watch her. Mi come after everybody, watch her. People, mi get you. Get you for dem. Right, so big up, big up, mama. Jesus, I'm well known, yuh know. That's why mi did have to buy my car. Straight man need to be exposed. Dem nuh straight. Dem nuh straight. Dem done di gay already. So yuh mean dem straight? Dem done di gay, but dem haffi hide it from unu 'cause Jamaica. So dat mi a tell yuh seh Silent Ravers is a big batty boy, my friend. We a talk about. Him wouldn't haffi hide it if him coulda be who him is. So that's why God send Dolly come here. Fi show some a dem. Mi love Dolly. I'm in a business. Wah gwaan? Eh? Yuh a go love her, yes, because she know Jamaicans love fuckery. Jamaicans love fuckery. Dolly fi show dem up, my friend. And yuh fi show dem up too. So mek it walk. None a dem inna my. I don't mean I walk and take batty man. My man, dem a big gorilla, right? Mi nah show none a dem. None a dem mi nah show, cheese. Right deh so. Right deh so. Hey, mi seh mi big bout di place, yuh know. Mi seh, who am I turn to bloodclaat? Whoa. Mi must put my good mother life at jeopardy weh still deh a Jamaica, yuh mad, cheese. Eh? Mi nah put my mother life at jeopardy, cheese. Yuh crazy. Cha cha. Hold on, dem mi come inna one likkle minibus, people. Right. Mi nah put my mother life at jeopardy, mi sorry. Well, my friend, if I don't know what to say about the war we unu have. But I'm going to the Wi-Fi now where unu can talk likkle better. 'Cause really, mi never did a hear too much. Right, this is she tell you, see. Soon reach a mi yard, yo. Kiss something ass smell. Mele want one shitty cocky right now. Nuff a unu Jamaican gyal deserve di man dem weh fuck unu inna unu batty wid di shit pon dem hood. Nuff a unu. But di mother part big, some a done. fi explain. Alright. And a part dem yah mi case and go a my yard for car. Mi nuh understand. Go away, sir. Area. Dem can't come out in JA. Dem mean the most of a boy deh a Jamaica, yuh know. So we can't do with dem. Can't Yeah, because everybody deh a behave demself. Everybody deh a behave demself. Ever be a lady. You will never be a lady. Yuh see how people a come out and a seh dem soon kill likkle Kev. Yuh see, people a come out and a seh dem soon kill likkle Kev. These are the things we are running from because she was my friend. She was my friend. Those are the things I'm running from. Those are the things I'm running from. The same people dem weh seh mi, a seh Blay, and a seh D, and a seh Da. Some drunk or some a unu. Yeah, deh pon mi way now, yeah, man. Mi deh call dem good when mi reach now one bus. Some drunk or some a unu. Remember mi tell yuh that. Yeah. Mi get it. One curry chicken and white rice. Hear mi, curry goat and white rice. Yeah. Buy one big food fi mi now. Buy one large food. Yeah. All right, I'm seeing, hear mi, I'm seeing, wow, get the English teacher. From space. Mi nah bash no gay, but Jah know. Mi nah bash dem either. Mi nah bash dem, but anytime dem ramp with mi, mi rub dem out like bloodclaat. When a tyre rub out road. Yuh can't bash people because at the end of the day, everybody have to live dem life. Yuh see mi? Exactly. Everybody have to live dem life. That mi a try fi seh. Enough of dem weh yuh see a live out batty man and who. Batty boy, when yuh check it out, and dem a batty people, my friend. Mi nuh have no problem. A long time mi and my likkle batty man friend dem. Ever have my friend dem a batty man. Yeah, mi hate real woman. And a something weh mi did want fi my life, fi mi have a batty man son or what? No, mi nuh want that. But it don't happen, no, it happen already. Yuh see mi? Nico, come give mi the poison fi drink. Real straight man nah fuck batty. Case closed. Exactly, unu not going to do it, but unu still a turn unu batty around. Fi some gyal, unu still a turn unu ass around. And a that's thumbs up to you, Kev. Continue. Bloodclaat, man, I have nothing more to say. Continue. Continue. But enough of the man dem weh deh pon a live, like, good ass dem already too. And dem deh a start chat. Dem fi know, Titiana, dem fi know the type of man dem dem a fuck. 'Cause dem gyal a Jamaica, as dem meet man dem a fuck. Dem don't take 2 months, 3 months fi know the man dem dem a fuck. And dem get little piece of KC dem a fuck. Big love, mi a tell mi a seh the same thing. And as man give dem little KC dem a fuck. Yeah, but then yuh see, a change dem out now with no cardigan. Change my mouth. Because they did say you don't like the idea of them show up and so. Comment and seh, one to the girl dem weh a catch the disease. One to dem weh a catch the disease. Dem the girls dem nah take no time. Phone cut out a while ago. Dem gyal dem a fuck. Enough a dem a fuck gyal inna dem batty and still a seh dem a, dem pussy and give man. As yuh look dem skin out, dem pussy and give man. That's why. Just a call Kev mother and show we her. That a your job. Stop your talking. Jeez, mi woulda need a driver. But a Mobay. Oh, yuh mean? Where my friend deh? Mi have him WhatsApp, him a DM mi. Anybody, the person weh just drop us in the comment section, DM me, please. Come on for the live and give me a DM. I'll get back to you when I get off. 'Cause my friend need a job. It doesn't matter where he is. No, I don't know though. Let me ask him. Let me call him and ask him. I have a gay friend, Jimmy. friends, so mi don't have no issue with dem innit. Mi nuh have no problem with dem. 'Cause when judgment day, God and dem a talk. Mi and dem, mi and God nah talk. Mi and God a talk bout my likkle judgment. But nuh fi dem own. Seh yuh cyaan judge dem. No, dem mek dem live dem life. Leave dem, mek dem live. Even though it's not somewhere yuh want fi yuhself. Some of dem do take time fi know. That's why mi a try fi tell yuh seh it's not all of us is the same. Nuh much people a DM mi and seh, "Oh, yuh ever have batty bwoy pon di live?" Mi waan know if dem same batty bwoy and somebody pickney too. Somebody pickney dem, yuh know. It's only that seh some set a batty man just mek it bad fi di rest a batty man dem. And every family have a gay unit in there. Every family have a gay member. Weh yuh deh, Cheese? Just have a gay member. Provisional license. Gyal deh wid man fi years and man did straight and go turn batty man. Why yuh don't put your mother pon di phone? Why yuh waan put Kevin mother pon it? See, mi a try call her, but mi nah get her. I don't know what's wrong with her phone. Don't worry yuhself. Yuh see, when mi reach a di good Wi-Fi, yuh will definitely get her. Unu waan send her some credit so she can come on di Wi-Fi? Unu waan send her some credit? Di way dem people a love mix up. And yuh see when mi a come back live, before yuh hear di rest a mix up dem, my Cash App a go up and work running here. A mix up a sell. Any bwoy weh skin out, any bwoy weh skin out inna camera and bun out batty man inna real life, expose dem. And dat mi seh best, best petty. Because likkle Kev a tell everybody seh him mother dead. My mother well alright, bitch. Who him tell seh him mother dead? I don't hear him seh dat. That's why mi a seh this a di first thing. 'Cause last night mi and him a talk and him a seh, yuh know seh my mother, even sometime when my mother a talk to mi, my mother seh, So yuh nuh hear her on di phone a while ago? Yuh don't hear her on di phone a while ago? She sound like she a talk to likkle Kev. When mi add her pon di group chat a while ago, she was on di chat. A lie, never hear. Okay. Remember mi a go inna place where mi can go hear people now. Yuh hear mi, friend? So yuh nuh haffi worry yuhself. Try yuh see yuhself, this afternoon. People, people who nuh know mi, see mi a Spanish Town, Vanish Clown. Right deh so, mama. Outside. Yeah, people. How it go? Famous but nuh rich, poor and boasy. Run mi a run through too. Dolly Body, go suck out yuh mother, Dolly Body. Dolly Body, go juice out yuh mother from left to bloodclaat right. Dolly Body, yuh cranny nuh bloodclaat. Yeah, yeah. Dolly Body, yuh need a man. Yeah, yeah. Yeah, add likkle Kev over yah. Anybody waan add her, add her nuh bloodclaat. Hey, alright, if yuh waan likkle Kev come over yah, mi a go tag her. No man, wi cyaan do this yet fi reach mi a Wi-Fi. Di data go nyam down. She nah no secret fi mi. A dem time deh wi can get fi talk. Add likkle Kev. Yeah, yeah. Add her over here. Bad and bougie, right deh so. One Cheese, di only walking talk. Hey, mi seh wait till mi song come out. Bare people dead. Trending, yuh have other phone fi yuh? Yuh have other phone fi yuh, Cheese? Weh yuh seh? Yuh have a phone fi yuh, a different phone caller number here. Which number? Di lady number? Yeah, mi tell yuh seh when mi reach in, wi a go do everything wi haffi do. Okay. When yuh reach in and call di number, right? Oh man, when time wi reach in? Sweetie, yuh John D. Mi nuh want no sweetie, my friend. Yeah, man. If Jamaica was a different place, di bwoy dem wouldn't haffi hide. And unu mek dem haffi hide. Nuff a unu dirty gyal weh a comment and dirty man. That's why unu friend dem weh a smoke weed, wi do nuh haffi hide because dem cyaan tell. Yuh don't see nobody, nobody. Even if dem a Like unu batty wid toilet paper. That's why di man dem a go always and forever hide who dem is and shit up unu hole and shit up unu bloodclaat mouth with weed. Anytime unu and dem a smoke, when unu and dem a friend, a go continue to shit up unu mouth and shit unu up. Mi nuh hate no real woman. Weh yuh mean mi hate real woman? Mi nuh hate real woman. How mi hate real woman and woman? Bossy. Famous but the rich. Poor and bossy. I need my receipt. All my life I go through bad comments and bad things. So therefore, if you on the live can talk to me, because mi go through life bad and I mean something. Make mi feel bad. Go and talk to dem, Cardi girl. You're crazy. And mi can't hear nothing. Spanish Town is very loud. No, because dem act like dem commenting something bad is going to do anything. When you guys comment, it just go away off the screen like in a second. Like, come on, it goes away in a second. Bad comments can't do anything. I'm going to the plaza, 'cause mi can't see nothing, my friend. Mi nuh want mek no sense to you. Nico, Nico, yuh look like yuh like mi. Nico, mash up yuh life. Yuh look like yuh like mi. Nico, mash up yuh life. Look what yuh have up on this. A man, a could one man a comment this. A must one woman. Nico, mash up yuh life. One man mash up yuh life. And it's a man picture mi a see, so it's a man. Mercy. Nico mash up him life. Boy, please, go away. Talk to dem, Cardi, 'cause mi can't talk to dem. Boy, yuh pussy dry up, Sagittarius. Sagittarius, yuh pussy dry up. Yuh want mi come wet it up with mi 9 inch. Sagittarius, yuh want mi come wet it up here with mi 9 inch, Sagittarius. Yuh pussy dry, so yuh want mi come wet it up fi yuh, dirty girl. Real woman dem. I live in Germany, honey. I live in Germany. Mi can't bother with some of dem people here. Mi can't bother. Expose dem, Kev. Right deh so. I go work in the sun now, people, so mi can't see nothing. And as mi seh, lady, mi nah cuss no straight woman, but any one a dem get right with mi, I go get right with dem. So, stay on mi. Yuh nuh must cuss dem. Yuh nuh must stress out dem dirty bloodclaat. Exactly. As long as dem stay inna dem lane, no, mi nuh want no real woman, no Trace who trace dem, my friend. Mi nuh want none a dem, no, sorry, a bloodclaat. Right deh so. Unu nuh have nothing fi bloodclaat. A big celebrity bout di place, yuh know, man. Kev woulda tek di whole a unu man pon di live, so all a unu can always want. Unu nuh even dish out unu man dem number to likkle Kev. Di whole a unu weh think unu man dem straight, unu nuh even dish out unu man dem to likkle Kev. Dish out unu man dem to mi, man. Give wi some inbox unu man dem number, mek wi show unu bloodclaat. Inbox unu man dem number, 'cause unu man dem straight. It's a challenge. This will be a challenge. Unu find di channel dem and inbox unu man dem number, mek wi give unu man a challenge. Mek wi see if unu man woulda live up to di bloodclaat turn round him body challenge. Nuff a di man dem a walk and a talk to yuh man. Nuff a dem a go man, this a one batty man, this a one funny friend. If unu want wi fi prove a point, join our Gunshot! Man dem just a fire blank, so. Dish out unu man dem number, 'cause nuff a di real woman gwaan like unu a put on that. Dish out unu man dem number, mek wi show unu. So unu man dem will turn round too. Unu man dem will turn around till. Mercy! Own too, but mi nuh like exposing and putting our lives at risk and our friends' lives at risk that's in Jamaica. When yuh can't catch Quaco, yuh catch dem short. So weh likkle Kev a do, wi mek dem see two friends dem weh don't get opportunity to leave Jamaica as yet and catch dem and do dem bad things. Yuh understand what I'm saying, Cheese? That's all mi a seh, yuh know. Anybody I understand. That's all I'm saying. Stop putting your mother life at risk. Your mother still deh a Jamaica. Stop putting certain people life at risk. That's all mi a beg, likkle Kevin. Boy. If mi wrong, mi wrong. If mi wrong, mi wrong. All a mi can comment on. She seh, yuh want mix up with the man, Carnival. Yuh can't go tell dem seh it's a woman mi a talk to. Now yuh get Cardi, dem a go seh, "No, batty man, that was," some people seh, "Yuh tell lie. I want to know yuh tell lie." Talk out of your mouth, Cardi. Full up your belly right here, so she. Then if she want better than me, she want better than me. I do not care. I do not care. I do not care. I do not care. What have to do with me? Wagwan. When I come on, mi a go what? Bumboclaat, Nico, mi a run go down a mi yard. Yes, love. Dem crosses go make a video. Don't give no bloodclaat and go away. Move. Soon reach next 5 minutes, mi a pay Wi-Fi bill. I don't mean mi have a bloodclaat job. I'm gonna have to give me up to 2,000 odd euro a month time. Check 2,000 euro a month time. Bloodclaat for my dirty people, you know. Hurry up and reach a phone, girl. Jamaica, you can call the number straight. Who this? Woman good at watching live and she seh, "I be a fuck girl, man." A wah gwaan? Yuh nuh fi measure nothing. Bad girl, move around. Yuh a go put up a picture now, bloodclaat. Bad girl, hello, pleasant good afternoon. Come fi pay one bill. Bloodclaat picture. Go and go get a put a picture up. Go and go get a bloodclaat picture up. Bad girl, move around. Yuh stink. Can't believe it so long, you know, one more time. Come fi pay the bill. Mi baby father bill. People, dem can go and talk. A residential area mi live in. Eh? No, my loves. I'm on live. Jesus Christ, have mi a take mi time. Oh, then yuh have, what kind of camera yuh have there? A good end, brother. Romaine, yeah, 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 brother. That means same brother name him do it inna den. How mi fi know, my love? You know, just to come pay the bill. Dem a see mi, my love, but mi just a look, mi just a look, 'cause dem nah bother mi. Dem a see mi. I'm a star, always been. So dem can always You're a star. Somebody know you got The chopper in the car. A who a call mi nice clean French cheesy dirty? Mi nah look at anybody waan call mi dirty, mek dem call mi dirty cheese. So dat nuh faze mi. Come wid something hotter, mi friend. Come mek mi rub out yuh dirty mouth and yuh stinking nasty mouth. How much? Yeah, how much? How much it will be? Two five? Mi know. Come, let me get the bill, please. I got to move. I got to move. €5. Yuh nuh want no money. Yuh can't keep dem deh and man, I can never make it. I want a bloodclaat data. Hello. Hello. Spanish Town, Spanish Clown, one father. A same ting unu seh bout Kev, wi gonna go suck unu mother, human hair mi have, go suck unu bloodclaat mother. Woy! Mother bloodclaat, unu come eat mi dry. Come near mi nuh bloodclaat. Mi chase di whole a unu, yeah, unu nuh bloodclaat care. Dem a cuss yuh. If dem a cuss yuh, cuss dem. Cuss dem, and if a mi family a cuss yuh, cuss her back. 'Cause she more light. She name Rasta Oakley. Yeah, yuh. One Sophia. Mi send dem one €200 right now, di whole a dem. Show dem yuh money, gyal. Show dem yuh money, likkle gyal. Show dem yuh money. Hungry, nasty, dirty Jamaican. Hungry, nuh bloodclaat. Yuh can't deal wid it so. Yuh can't deal wid it so. Not everybody a Jamaica. Unu hungry, nuh bloodclaat. All Kev a sell story, all Kev a do this, all Kev a do that. Unu still bring down bloodclaat Kev. No fan underneath her page a class about her makeup. A class about she. Unu hungry, nuh bloodclaat. Just like likkle Kev mother, unu hungry, nuh bloodclaat. Unu stink like shit, nuh bloodclaat. Mercy. Drive, drive. A be a likkle dirty grass mite deh pon cheese like some back a yard bloodclaat people live inna bloodclaat gully. Yuh can't do mi people dem so. Inna cheese bloodclaat, deh pon bloodclaat cheese like. Be a likkle gully mite. Be a bloodclaat grass mite. Wah gwaan? And nuff time mi bloodclaat. Anytime yuh bloodclaat, mi tell yuh seh mi call mi. Mi nuh busy again, 'cause mi cool down yuh bingo. Never bloodclaat hungry country. That's why unu bloodclaat and gwaan so as a batty man. A batty man nuh hungry a bloodclaat, and wi get fi go a foreign without bloodclaat visa. Di whole a wi a go a